Taqbaylit n tẓuri d yidles, thegga-yawen-d Tislit n At Qasi. Sɣur Kamal n At Ceɛban. Membeɛd ass n tikli, Azwaw yeɛfes taddart n At Ḥmed. Ccix Muḥend d ṭṭelba-ines, din i ttɛemmiren ddiwan, ferrun iɣeblan. Aslam Ṛebbi fell-awen, a wid muṣfan wulawen. Yerra-yas-d Ccix Muḥend. A mreḥba yis-k a mmi. Ad k-ttwaliɣ d inebgi war nesḍulu. D abrid kan i k-id-igren. Ad tɛeddiḍ wa ɣ-tessurfeḍ. D lxir kan. Anɛam a ccix, akka i d-tenniḍ. Nekk d iminig d lmersul. Ad ttewṣaɣ-d ar ɣur-k. Ma tqebleḍ, Allah ibarek, mulaf, ad nwali amek. Ay awal i d ak-d-icḍen. Tawwurt-iw i lɛamma teldi, nfettic iddi. Skud ur yekfi ibeddi, a mreḥba, a mreḥba u sehla. Qqim, qref-as tarbut. Ass-agi lembat ɣer-neɣ. Ala a ccix, s teɣzi n leɛmer-ik. Nekk d ttajer. Ilaq ad leḥqeɣ ssuq ṣṣbeḥ. Ur teẓriḍ ma ɛeṭṭleɣ, ad afeɣ yefreɣ umraḥ. Usiɣ-d wwiɣ-ak-d tamsalt a ccix. Tin umi ur yezmir udrim. Yemjamal lqum, lameɛna tifrart ur tt-id-ufin. Ad aɣ-ig Ṛebbi am aman. Anda nedda, tella tudert. Ini-d a mmi, ini-d ad ak-sleɣ, ini-d. Ibda ilemẓi la iḥekku tamsalt n teqcict d baba-s i Ccix Muḥend. Ma d wagi, la yettḥessis, la yetthuzzu deg yixef-is. Ikemmel Wezwaw deg wawal. D tagi i d taqsiṭ a ccix. Tura nekni nenna-yas ma twulem-iten tmeṭṭut-agi, ad tt-rren. Ma ur ten-twulem ara, ma yehda-ten Ṛebbi, ad aɣ-tt-id-rren. Ha-tt-an nettat d baba-s deg yir ḥala. Ini-yi-d kan d acu ara sen-rreɣ mi ara uɣaleɣ ɣer taddart. Ccix Muḥend izemmem imi-s, la iberren di cclaɣem-is. Ɣef akken i t-nessen, ur d-ittǧawab ara d umatu. Membeɛd tasusmi, inṭeq-d. Ruḥ a mmi, kemmel lecɣal-ik, tekkseḍ ugur i wul-ik, tuɣaleḍ ɣer taddart-ik. Ma d lexbar, sɣur-i. Ad ak-irnu Ṛebbi di ccan-is a ccix. Ibarek-ak di tezmert-ik. Qrib ttuɣ, tagi d lweɛda. Yefka-yak-tt-id umɣar-nni. Lweɛda meqbulen. Eǧǧ-itt kan ɣef ɣalad-nni. Zziyar ṭṭuqten. Kul wa ad yawi lmektub-is. Ǧǧiɣ-ak lehna a ccix. Ddan yid-k wat Ṛebbi. Aya, oh! Azwaw ikemmel abrid-is. Ma d Ccix Muḥend, ur irtaḥ ara lbal-is seg wayen d-isla. Ɣef waya, inced-d kra si lexwan-ines, iwakken ad ddun yid-s ɣer temda n Bublaḍ, iwakken ad ẓren ameqqran n At Qasi. Taqsiṭ umi sliɣ ass-agi tessarẓag-iyi lqut deg imi. Mlalen sin, ur wwiḍen d yiwen. Tawellit d umɣar. Ula wi d-icefɛen wayeḍ. Ɣef waya, azekka di lehna ad nruḥ ad nẓer Lḥaǧ Muḥend Ameqqran n At Qasi. Ma yehlek ad t-nlawi, ma yeɛwej ad t-nsemsawi. Azekka-inna, ccix d ṭṭelba-ines bdan tikli. Wwḍen ɣer wasif n Bubhir. N wakken iɣleb-it lḥir, ccix iger asurif ad yezger. Yenṭeq ɣur-s yiwen si ṭṭelba-ines. Anɛam a ccix, mačči d winna i d amezgar. Lmuja n wasif tewɛer. Hat dadi ubrid seg ara nezger, hat. Yerra-yas-d ccix s leǧwab. Nekk ɣileɣ iberdan n Ṛebbi yakk. Mebla ma yemrajwat, iwwet ccix iɛedda seg wanda akken yebɣa. Ḍefren-t-id lexwan-ines. Dɣa, akken i kemmlen iḍarren-nsen deg uḍar-is armi wwḍen ɣer temda n Bublaḍ. Ufan Lḥaǧ Muḥend Ameqqran n At Qasi yeffeɣ ɣer ṣṣyada. Acu akka i d iyi-ḍran? Besmellah ṛṛeḥman ṛṛaḥimin. Sin yeɛbaren ur ḥuzaɣ awtul ɣer tama-w. Awah, awah. Ad tmundult wallen. Ad tergigin ifassen. Deg ubrid, mlalen-d sin-agi imeqqranen, udem allen. Ameqqran n At Qasi iɛqel-d Ccix Muḥend. A lɛeslama s ccix ar tmurt-nneɣ. Ass-agi lemba-dik da, wa d ak-nernu lweɛda. Ccix Muḥend, s wawal iweznen yerra-yas leǧwab. Tiḥdert seg ufus n bu qeḍran ur tesɛi tiẓeṭ. Ma d lweɛda, kunwi d ddewla, tetteḥwiǧim-tt. U yernu, ur kennuɣ ara ad d-megreɣ irden deg waluḍ. Ihi, d acu akka i k-id-yecqan ɣer-neɣ? Yebda Ccix Muḥend la iḥekku tamsalt n teqcict d baba-s i umeqqran n At Qasi. D wamek tɛedda ḍrura seg wigad-agi ɣer wedrum akkin i taddart. Yerra-yas-d Lḥaǧ Muḥend Ameqqran. Nekkni a ccix, tagi nesɛa-tt d lɛadda. Mi ara nɣerreq tameṭṭut, ur tt-id-nettarra ara. U yernu ur s-nberru ara alamma wwḍen 7 snin. Ayagi la txeddmem d ddnub. Tugi-t ddyanit, tugi-t ula d tajaddit. Yerra-yas-d lḥaǧ. Anɛam a ccix, ɛzizeḍ, meɛzuzeḍ, ala Ṛebbi i k-yifen, meɛna ayagi d-tḍelbeḍ d ayen umi ur nezmir. Yerra-yas-d Ccix Muḥend. Menyif ad s-tebrum ad tenǧu, wala ad tt-tɛelqem, wa ad tettwaɛelqem. Lḥaǧ Muḥend Ameqqran iɣleb-it zzɛaf. U mi ara yezɛef, am wakken yencef. Ma yehda-k Ṛebbi a Muḥend n At Lḥusin, ur ɣ-d-ttawi ara iɣeblan s azaɣar. U ma tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ leɛnaya, qqim kan deg udrar-nni ideg tḥekmeḍ. Leḥkem ɣer Ṛebbi i yella. Ihi, leɛwayed-nneɣ nekkni d tigi. Ḥedd ur yezmir ad ɣ-t-ibeddel. Fiq belli tenneqlabeḍ. Lǧehd iṣewwer-at leǧhel. Akken i iwala Ccix Muḥend, Lḥaǧ Muḥend Ameqqran yeṭṭef deg wawal-is, yenna-yas: Ay aṣeggad n tfirɛqas, taylut-ik bezzaf tessed, terniḍ lquḍ di tsuqas, i wallaɣ amek iɛemmed, win iɛecqen di tmenqas, ḥader ṭṭbeɛ ad as-yefsed. Imi tesɛam lɛaddat, ad neḍleb Ṛebbi ad tɛiwed. Yekker ccix ad iruḥ. Iger iman-is ɣer wasif, tedbeɛ-it-id tserdunt-ines. Inṭeq umeqqran n At Qasi ɣer yiwen n lexwan-nni, yenna-yas: Ccix-inek yewwi-t wasif. Mi as-d-isla Ccix Muḥend, yuɣal-d, ikcem ɣer tejmaɛit n At Qasi, yenna-yasen: Ihi ur tettbeddilem ara? Ur nettbeddil ara. Ihi, slet-d. Meqleɛ, teqleɛ, tamda tebleɛ. Win isɛan ṛṛay-is iwenneɛ, ma tella tmusni ad yestenfeɛ. Win iǧunben leslayeɛ, d ṛṛay-is ara ihenni. Ma d win yebɣan ad iraɛ, ad ijab ala cḥani. Ṛṛay-is ad iḍaɛ, am mi wwin zzit deg sni. Ittusma yakk d amqelleɛ. Wi bɣan tiyerza igenni, yettɛin ccṛeɛ. Win iṭṭfen abrid asunni, abaḍni ay yeṭṭalaɛ. Amek nemǧaza akkenni, yella Ṛebbi d amqareɛ. Deg wi bɣan ad yanez s lekni. Weḥd-aɣ Ṛebbi deg at Meqleɛ, kat ali kat buhuni. Kul yiwen d ayen yezreɛ, d netta ara yaf d ayenni. Win yebɣan ad yesmeɛ, ma d nekkni tɛedlem d tirni. Mi yekfa Ccix Muḥend awal, wa ifhem-it, wa ibubb-it. Win t-ifehmen, iḥuza-t. Ur t-nefhim, yettnadi tifrat. Ɣer taggara n temsalt, nnejmaɛen wat Qasi, mmeslayen, ufan aṭas i ddan di leɣlaḍ. Inṭeq-d yiwen si lɛuqqal n At Qasi, yenna: Cukkeɣ ay atmaten, aṭas i aɣ-d-ismer Ccix Muḥend. Ayen nefhem ifan. Ayen ur nefhim, yeǧǧa-yaɣ-t-id d urfan. Ur twalam ara belli atan neḍlem tawellit-nni? Ih, neḍlem-itt, neḍlem-itt, nerna neḍlem baba-s. Neḍlem ula d iɛerḍiyen-nni i d-iruḥen. U tameqqrant ukkel gar-asent, negla ula s Ccix Muḥend. Yenṭeq Lḥaǧ Muḥ d ameqqran n At Qasi, yenna: S uzekka di lehna, ad neɛfes taddart n At Ḥmed. Ad nẓur Ccix Muḥend, wa ad as-neḍleb ssmaḥ. Yas-nerk nẓur Ccix Muḥend, ay amɣar, sfeḍ imeṭṭawen-ik. S uzekka-inna, iruḥ umeqqran n At Qasi ɣer taddart n At Ḥmed. Iwwi yid-s 12 seg iɛerḍiyen. Mi wwḍen s asqif, yesteṛḥeb yis-sen ccix, amzun d leɛmer iwala-ten. Iqubel-iten-id, ččan, swan, steɛfan. Ur ten-isteqsa alammi d-neṭqen nitni. Ur teẓriḍ ara d acu i d aɣ-d-iwwin a ccix? Nekk ḍemɛeɣ ala lxir. Anɛam a ccix, zik nesɛa leɛwayed, tura aql-ak-id tekkseḍ-aneɣ-tent. Ihi tameṭṭut-nni iwumi nebra, ha-tt-an deg ufus-ik. Ay akken k-ihwa, efru-tt. Allah ibarek. Dɣa yelha-yas i twellit, yelha-yawen i kunwi. Madam ur temserbaḥem ara, ur trebbḥem kunwi, ur tettaf nettat. Ihi, brut-as axir. Ruḥat, ruḥat ad testeɛfum i uẓayiḍ. Azekka ɣer tfejrit ad tebdum abrid. Ɣer tenzayt uzekka-inna, rzan wat Qasi ɣer s iɛawdiwen-nsen. Ufan-ten ttwaḥelsen meqlubi. Aqerbuz yuɣal ɣer deffir, ṭṭfer ɣer zdat. Ruḥen ɣer ccix, ccetkan-as. Amek akka i iga uḥels-agi-inek a ccix? Nekk ɣileɣ d tigi i d leɛwayed-nwen. Imi d-tezwarem deg wawal, tennam leɛwayed-nwen weḥd-nwen. U di tidet, ccuruṭ cerken akk medden merra. Aḥel s iɛawdiwen yiwen i yellan. Aqerbuz yedda d tuyat, ma d ṭṭfer yedda d lekfel. Abrid yiwen i yellan. D amsebrid neɣ d imawlan, lǧerra yiwet. Si tedyant-agi, At Qasi uɣalen ɛedlen akked Ccix Muḥend. Maca, Ccix icar-asen i Wat Qasi d akken ad negren. Yiwwas deg wussan n Ṛebbi, iceggeɛ umeqqran n At Qasi ɣer Ccix Muḥend. Inna-yas: "Int-as i Ccix s anda akka newweḍ." Mi yewweḍ imceggeɛ-nni, yerra-yas-d Ccix Muḥend, inna-yas: "Aql-aken-id di tqacuct." Imceggeɛ mi d-yuɣal, iɣleb-it lferḥ. Iwweḍ-d s ameqqran n At Qasi, iɛawed-as d acu d-yenna Ccix. Lḥaǧ Muḥend ameqqran n At Qasi yerra-tt i yimeṭṭi. Yezzi-d ɣer lqum-is, yenna: "Ula nnig taqacuct, ala aɣelluy." Dɣa d ayen i yeḍran. Mi d-tekcem Fransa ɣer tmurt n Leqbayel, tezzi ɣer Wat Qasi. Tessenger-iten alamma ur d-iggri yiwen. Ma d cci-nsen, yeggra-d ɣer wid i ten-iwerten. Ya lfahem akken steqsi. F lǧil n At Qasi ur yeḥkin ḥedd akken llan. Ya lfahem akken steqsi. F lǧil n At Qasi ur yeḥkim ḥedd akken llan. Si tizi alamma d tizi. Ḥedd ma ten-iɛaṣi. S lbarud i tt-id-ḥellan. Asmi s-nirar s trusi. Aciṭeḥ d iɣisi. Cci-nsen yeggra-d ɣer yiḍan.